I feel very elated because one of my desires come true. When I was fighting life in the city for the survival of my family, I worked in Metro Manila for 24 years, as I said earlier, to fight life. One of my dreams, my desires, is to speak before a crowd of learned individuals. And today, that desire came true. I've been speaking before a crowd, a large crowd of politicians, but this is the first time in my life that I am given, or I was given the chance to speak before a crowd of intelligent, highly educated, learned individual. This is really wonderful para sa akin. And I am very much, very much thankful to Mayor Jean for giving me this opportunity. Dako an akon pagpasalamat kan Mayor nga waray ak pakakadi sadto nga Saturday, pero yana, gintagan ak niya tsansa nga magin kaparte o kabahin sini nga sayo nga mahinungdanon nga okasyon nga iyo dinhi gindesisyonan nga paghimuon sa amon bungto sa Bobon, partikular dinhi sa Yankee Resort. Salamat kon sin-o man an nagdesisyon siton, kay we are very much honored and privileged. Maaram ka, an Bobon is a town of beauty and bounty. Sana wara siton mag-oppose. Bobon is a town, again, I would say Bobon is a town of beauty and bounty. Adi na, naimod niyo an amon mga development, adi an aton mga beaches, adi an aton mga restaurants. So, kalipayan namo dinhi sa bungto sa Bobon nga narerekognisar sa aton division office nga matagan oportunidad nga hingadi an mga taga Second District. Pero nabatian ko kanina kan Sir Alibi, kan Doktor, nasugad naman la pagpan-o, sir. Pero an tama, masugad ko kit permi Doktor Gaudencio C. Alibi Jr., nakikiana siya kon nano kay an iba nga mga district heads wala didi. And gin-explain so ano. So, my dear fellow workers in government, salamat nga adi, ngan kunta iyo balunon sa iyo pag-uli. An ginsusugad ko nga Bobon is a town of beauty and bounty. Adi la kit nag-ubrobligay para sa katumanan sa amon mga hingyap ni Mayor Jean, an ngaran nga pagpakaupay sa amon bungto. Kunta diri kam himaan pagbalik didi sa amon. An karuyag ko la ipaabot, maaram ak nga gin-share na ni Mayor Jean sa Saturday. Basta bahin sa edukasyon, nasuporta gud an local government unit sa bungto sa Bobon. Kay mao an number one nga programa sa liderato ni Mayor Jean San Esparra, an education. Despite nga sayo siya nga registered nurse, pareho man kan Sir Alibi, nagin mayor nga duon siton nga kanya pagserbi sa bungto sa Bobon, gintatagan gud niya bug-at an bahin sa edukasyon. Kay nasugad ki, education is the ultimate equalizer in life. An mao gud an aton ginsasarigan. Sanglit yana nga aga, karuyag ko la i-share sa iyo nga ini nga iyo sangkay dinhi sa bubon, sayo ini nga produkto sa ngaran nga pagsandig sa pagpaedukar sa pamilya. An aton pamilya sa bubon, pobrehanon. Pero tungod sa aton pagtuo nga an edukasyon gud la an sayo nga armas para pangato sa ngaran nga kapobrehan, naka-survive kami. Sanglit, mga igkasi ko, public servants, mga surugoon sa bungto. Ayaw kit kalimot sa aton totoo nga misyon sa kinabuhi, an pagpaedukar sa aton mga kabataan. Yana nga aga, nagsugad ak kanina nga puno an akon kasingkasing sa kalipay. Nalilipay ak nga dinaimdan ko in mga educators nga mao an aton ginlalauman para magpadayon sa pagduso sa programa sa edukasyon. Bisan pa sa provincial government, gintatagan bug-at an bahin sa edukasyon. Sanglit sa iyo ngatanan nga mga magturutdo, dako an amon kalipay ni Mayor Jing nga natagan an bungto sa bubon sin panahon pag-akomoda sa iyo pinaagi sin sini nga business establishment ni Sir Alan Acedra an iyang kalisod. Sa iyo ngatanan, feel at home, feel the hospitality of Bubon. Maupay nga aga sa iyo.